Siin Rando ja tänään mägin CS Code. Nagu näette, on siis CS Go Find Game menu siis muutunud. Saab kohe valida, mis mapid on. Okei, oota tegelikult. Vaatame siis. Ainult Classicus saab. Igastahes see on muutunud. Ja ma mõtlesin, et täna võiks mängida... mida võiks mängida? Ma mõtlen. Okei, mängin ma täna Arms Race. Arms Race, see on nii tore. Nii. Ja ta laeb. Nii, toi. Nii. Hoiatan ette ära, et ma olen selle mängu peale kergesti närvi. Mõtetu mäng seal võrras. Aus map tuli. Joo. Okei, oota kuidas kiiresti? Oota, siin ei saa kiiresti. Niimoodi, see on warm up siis. Sure! Okei, väga hea. Väga warm up. Nii. Nagu nägite, siis eelmine warm up ajal ma sain killi. Ja aga kill, et see round mulle killi tuli. Patsid. Patsid igal pool. Siin ei saanud kiiresti vastust. Ei saanud. Jess, kelle kaab nagu... Nii, siin on palju botte, sellepärast sinna nii kergesti käe. Aga näete. Nii. Slush! Quit die! Niimoodi, knife. Oi! Nagu näete, olen mina siis top fragger, ehk mul on kõige rohkem kille. 8 killi ja 2 surma. Oota, see kiire pumpi, ma oleks saanud kiiresti. Nii. Lähme siis knife käes kiiresti see püüa osta. Sure, pats! Aga näe. Oi. Mulle tõmmatakse juba järgi ja see ei saa olla nii. See tõi nii on. See tõi. Ei! Kuraad, ma... Nüüd ma ei saagi kille. Juba tõmmatakse mööda, kam? Sure! Sure! Ai, jammal. Okei, siis ühel tüübil on samas korra kui minul. Mis toimub? Sure! Okei. Appi. Normaalne. Sureid. Ei, ma ei näe. Mis asja? Ma ütlen, ma olen selle mängu peale kergistin ära. Jah! Jah, nii see on. Rando ei oska mängida. Kus? Thanks. Pamas. Ja ma sain surma. Enam siis ma ei olegi top fragger. Aga väga hea. Teil on võimalus, kui ma... Rustkis! Mis sa teed siin? Kaadab üks kuts. Tavai, tule nüüd. Aug on hea relv siin. AWP, sellega ma olen kindlasti hea, sellega peab saama killi! Ai, joo kuit! Siis mennä! Aga ma olen ikka, Kus ta sinna sai? Nii, nagu näete, ma olen tema kohe üle killi
Mulla ei tee. Oikus. Saa killi! Ei jumal, mä oon ikään next stop fragger. Sen hea. Että on hea. Niin. Aa, tuli vastaan sillä. Niin, toi. Oh, lag tubli. Lag on hea, lag on hea. Glock. Oh! Oi, kuit! Pää on parempi skoori kuin mulle. Se ei ole hea, se ei ole hea. Mä pean vittu sille. Sure, sure, sure! Okei, 21, tää on 22, teemme ära, 2013. Niin. Tai vaatte nyt. Ei! Ahahaha, mä ei saa tunne, että... Otas niin, lämmä. Mä oon tuppan knaippi. Lämmä knaippi! Knaippi mä! Knaippi! Knaipp! Yes! Yeah! Okei, kun toi nyt rustki. Otan tota kuitti, mä saan. Ei, mä tahan veittää. Siinä on niin kerki, kun näin kille saatu jo. Tekette ei ole aika ikkakin. Tiigel väga hea, tiigel on hea. Kua saab man pulli kõik. Okei. Nii, lämme exit game. Exit my menu. Exit, aata nah, exit. Nii. Ja vaatame midagi muud. Ma pole proovinud defuse missiooni. Toi, proovime seda. Nii. Ma ei teagi, mis see nägema. Tavaline defuse minu aga. Nii. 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 See on siis teen nukke. Nii. Mängu vähä. Mis see nägema pean siin? Lame siis ZX. Miks nende nimed on VVV-d ja niimoodi? Miks see on nii? Okei. Jah. See on siis tavaline mäng lihtsalt. Mis peab passima? Tubli. Siin ma kattin ära, kui nii hakkab raud. Nii! Raud hakkas siis ja... Ma pean valima esimese relva. Relvadeks ma olin siis... Niimoodi... M4. Koos olla siis siin on täielikult noobid. Et ma loodan, et on kerge. Relva on lahe. Okei, mina olen võibolla noob. No jah. Nii. No, kas see on prof või? Ei ole prof. Mis tema teeb? Tema kohus on plantida. Tema on terrorist. Jaa... Ma tulen vist jälle kohe tagasi, noh. Ja round hakkas uuesti, meie lööme, võtame Famasi, võtame Flashbang ja mõtlesin teeks Perranti, viskaks Flashballi, tõmbeksin nendele terroristidele äri ja võidaksin mõlme, et see on minu plan. Aa, ma viskasin valisi kohta, pead ma jäskan Flashbi, sina sure, sina oled pood, sina ei jäskan mingi tee. Niimoodi. Siis kus viis sai surme ja mina sen kranan pepulle. Nii. Mitte me kämpime netuke. Siin need russid ja... Oh, uuesti flash mulle see meeldud sõnge. See pole hea minu, see oli minu sõge... Üks skill juures väga hea. Aaaaaa! Kaks killi tuli! Nägite! Ka nägite? Te nägite? See on pomma, ei ole.
Pô, mano, água. Corre diz luz no fumuhakas que machoi. Que aqui, né? Oi, suba lá, mana. Mana. Tava aí, né? Derrotando. Mas esse time vamos dar um dia lá para dar um episódio, NPC Village. Tá vai. Eu nem me botei se isso fosse de fama se botei em flash e smurlim botei em smoke grenade. Também em smoke grenade e pebo a la lema ouest, smurlim ouest onde é que dormina. Nimo de satma flash e ette. Lashes. Pe putega! Osso boas. Noia! Tia! Lam velho, estará. E gostar assim, mala para transar o episódio. Like e subscreve, mala dando-te a mail, diz. Ja, nämä merkmissi videos. Hei taaga!